Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри наркологи диспансерне ҫитсе курчӗ. Амбулатори уйрӑмӗсенчен пуҫласа лабораторисен ӗҫӗ-хӗлӗ таранах паллашса унта тӑрӑшакансемпе канашлу ирттерчӗ. Ӗҫкӗ-ҫикӗпе иртӗхнипе кӗрешмелли меслетсене сӳтсе яврӗ. Психикӑна пӑтратакан япаласемсӗр пурӑнайманнисене тата вӗсен тӑванӗсене сыватмашкӑн республикӑри наркологи диспансерӗ витӗмлӗ ӗҫ тӑвать. Паянхи куна унта районсемпе хуласене тухмалли ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ чи малтан амбулатори уйрӑмне кӗчӗ. Каярах ӑна стоматопсихиатри тата реабилитаци уйрӑмӗпе паллаштарчӗҫ. Кунти стационарта сиенлӗ пурнӑҫпа наркӑмӑшланса пурӑнма хӑнӑхнисем сывалаҫҫӗ. Ҫакӑнта кӑнтӑрла сипленмелли уйрӑм палатӑсем те пур. Стационарта пурӗ 14 кун сипленмелле. Хими-токсикологи лабораторийӗнче республика Пуҫлӑхне инноваци меслечӗпе тӗпчемелли мелсене тата ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсене кӑтартрӗҫ. Васкавлӑ наркологи пулӑшӑвӗн уйрӑмӗнче вара Михаил Игнатьева талӑкӗпе ӗҫлекен экспертиза пӳлӗмӗпе паллаштарчӗҫ. Халӑх хушшинче ирттернӗ ыйтӑм пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх алкоголизм ыйтӑвӗ Чӑвашра пурӑнакансене уйрӑмах пӑшӑрхантарать. Вӑл пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Эрех ӗҫекен кашни ҫыннӑн хӑй умне тӗллев лартса киревсӗр йӑларан хӑтӑлма тӑрӑшмалла. Яваплӑх ҫук пулсан патшалӑх пулӑшӑвӗ усса каясси иккӗленӳллӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Канашлу ирттернӗ май чылай ыйту сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарта аптекӑсенче, рубль-бум лавккасенче спирт шӗвекӗ тултарнӑ фанфуриксем сутаҫҫӗ. Шурӑ халатлӑ ӗҫченсем ҫав йӗркесӗрлӗхе чарса лартмашкӑн ыйтрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ наркологсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Малашне те диспансер сывӑ ҫынсен йышне ӳстерсех пырассине шаннине пӗлтерчӗ.